Bosi kurnoi bosi douh thaoh ya Bru Socio Cultural Organization achaimo borsi kaha. Abo dei kheno Bru baithang rao Tripura hatheh wo Hojagri Festival kaisa ye phaimo borsi 63 lai ye taoh buskang wo 64 kani ong ye tong ha. Bo Hojagri Festival kaisa ye phaimo ha manang wo louh ha. Bru Socio Cultural Organization rao khathoihmo festival ongphi pho joto mthoh akhe joto jati se aboro wo tongsing ou, nangkhruh soing ou, phai ou, mai yag soing ou. Bru baithang manang ni keha mmung thanngmo festival se. Abo se thaoh ya, Tripura ha ni akhe haktor manang ni pho se keha mmung thanngmo festival se. Abo se thaoh ya, Bru baithang ni keha sningmung no phesaih ye phnuh yag naima platform se. Asuh borsi ongsabi ye phaimo government pho si ou, akhe nang pho nangkhruh ou. Bo se tini souhphai ye bo Hojagri Festival no government holiday ri yag ya khou. Tre tre baithang ni festival rao no le government holiday ri yagmo chung nuh ha. Are ong mi, bodei khe bari nang tongmo samung no mkha sla tuisa ye taoh ni Tripura hatheh ni Honourable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ni thing yo saingmo mkrang yaphaihlai ha Bru Socio Cultural Organization ni General Secretary Bromnang Lal Bahadur Reang, akhe bung no pal ri ha Youth and Sports Affairs ni Secretary Bromnang Chanosaih Reang. Bodei khe ye choungkhouh ye samung tangkhouhmo ni kautma social media wo kau kplouh khe joto hakang aula salka salthang ni Bru baithang ni tongsong lugo rao bkha tongthaolai yagmo ni kautma kasa ye phai ha. Are ong khe Smai TV srai srai buju lakhouh yag nai ni baoh ye BSCO, are khe ba Bru Socio Cultural Organization ni GS Bromnang Lal Bahadur Reang bai phone interview khe ye krunghoih ha. Phai di khe, taoh wo chung abo no srai srai khe bini khubaithang bai khnakhouh ye nailai na. Bodei nangmo kautma si ya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Hello. Hello, sir de. Keha kau sisa sung ni hing ye call khemo ni kau, srai srai kautma no sikhouhlai nai bai khnakhouhlai nai hing ye keha call khe hing mi, chung khe Smai TV ni ong ye. Sa phone dei krungmo se. Khakchang, khakchang Smai TV no. Ade, sung di, je sung chumo. Kau khe bo se je taoh wo social media platform deing yo chung nuhkhouhmo Chief Minister ni thing yo je Bru Socio Cultural Organization ni ong ye, nini no signature ri yagmo khe abo dei khe je choungmung choungkhouh ye je nrao saingmo mkrang rao yaphaihmo rao no tui ye sisa srai khe nrao ni mthoh ni deing yo, akhe nini khubaithang deing yo, brephuh wo tma no saing ha abo no sisa chung no siri ye ri nai kabom. Acha do, khakchang ha Smai TV no. Hing khe chung chini bo Hojagri festival hing chung Hojagri chini bo utsob chung khe tongmo. Bo chung skang phu 21 22, aphuh wo Mukhyamantri ni skang Biplab Deb tong phu chini bung no pho chung memorandum rimo, chini festival wo bung attend pho rimo. Abo ni pore ongtui ong ya tui, ongtui ong ya tui, bodei khe ong ya phi ya. Hing khe chung bo lai thanngnai bosi yo chung ro Bokapha wo uchih khe phi ya. Khe ta Mukhyamantri ta chini Professor Doctor Manik Saha no aro pho bung no chung memorandum yaphaih ha. Aro khe ta bo uchih bo chini festival no state holiday declare ya ma, chini Hojagri festival no state holiday declare ya mani ye. Khe abo bini pore tong ye, pai ye tong jora chung brang ongnai ongnai rinai rinai ba khenai khenai samani sing yo ong ya kom ba ye. To ang Bru Socio Cultural Organization ni secretary hisabe no remind khe mi pho kma pho ya ongphi ye, miya 29 June wo thanng ye chung aro bini bung tong mi khe bung malai ni thanngmo no actually hing khe bung kroi baoh ye. Aro bini CM ni office secretariat aro office wo chung abo lekha bo joma ri khui ha, hing khe aro brang no sa khui ha je, kau kroi chung loge loge sir phai khe bung no no ri nai, kau kroi nai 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 yo ba ri sa nai khe abo deingmo bai no chung abo receipt copy khe labi tui ye aro ri khui bi ha. Khe chini saimo ma le bo no chung chini Hojagri phone chung sanoi khemo, sanoi khemo ni chung sanoi le saing ya. Saha ma, saha poila ni dino jeta opening day ong nai. Aphuh sa wo chung state holiday declare yamo bo ye saing yo bare na. Bo saimung no taoh wo je nang saingmo, bo mthai ma taoh jora wo mainai dirgo din ni keha nang pho saingmung ma mthai ong ye tongmo wo taoh jora pho ong ya kho, ongmo ni baoh ye. Nini mkhu bai thanng bai, nung letter to ri ha, ba nrao letter to ri ha, mkhu bai thanng bai khe ye, je taoh wo government no tui ye tongnai, chalao ye tongnai minister, MLA, akhe chief minister no phung thou. nini mkhu baithang bai khe pho kabo naima bthaima rao tong mi khe sisa kabo. Abo no, are bo ye chung kma hing khe chini bo Hojagiri festival khe chini ro Tripura ni le to thaoh cultural festival hingmo no chung. Khe bo bini thaoh ya ye chini bo cultural festival Hojagiri dance ya khe Bharat borso thaoh ya chini prithibi ni joto prai mani tokto zaga pho se bo ni porichon thanng ni pho ano London rao kma kma rao ong ye onglaimo ni onek kisu. Chini baithang ro performance khe mi pho no tre being pho no chini bo no khe tui ye khe tongmo bai. Chini most no mung tong bo festival. Hing khe bo festival khe chini ekdom sarbojonin se hingmai ou, jemon Durga Puja jemon sarbojonin. Bru baithang bai, sudu Bru baithang bo ye sarbojonin khe joto ni bo se, karon bo emon festival ktormo bo ye abo hing se chung mane lamai ou. Hing khe chini bo festival bai chini national integrity pho nuh ou. Chini bo jokhon bo festival ong ou, aphuh khe je nai di pa, chini Tripura raijo mano thai tre tre khe phai se mata khe emon babe khe jak jomok punno. Joto bo ni ekta bataboron, santi punno ni ekta abahawa bataboron. Chini je tongthol ema kmal ema bodin ma. Khe bodin ma festival ro chini Tripura raijo tre bini juda juda dopha rao ba kuse kroi bo chini jesu su chung joto mane lamai mo importance ong tongmo. Bo importance se kroi tre being khe sulai tang khe. Bo se are bo ye chung chini Bru baithang nung ye chung bono bo bai khe 33 tomo khe tha, ta buskang khe chung 34 tomo festival ong nai ba. Bo buskang bai khe je bo declare ya mani hing ye bo chung uchih CM thing yo chung uchih chini brom no CM sir ni thing uchih to bo application joma ri lai ha na je bo. Hing khe asa khe ou ongthao thao hing khe bono, hing khe to bono, Smai TV ni thing chung kchanai bo nani media ni madhyome joto bono siri mai khe. Sudu Tripura manang ya tre hakto manang bo ksaih ri ye bo festival khe emon jatiyo mung bo ye joto sarbojonin ro phai ye ekta mel bondhon se klai ou bo le chini. Pa ro oikko pa thala khonglai khaoh phai ye chung. Kuno chini je jaga chung bo festival khe aro jaga khe emon bono chini ekota ni ekta chinno mari. Abo nuh thanng ou, abo thang bo ye chini bo joto ni bo ye bo khub chamo festival hing ye ma chung ou ang. Aini mung khe Lal Bahadur Reang, to chini Bru Socio Culture Organization ni to ang no bortoman General Secretary. Bong ye chung kabo ye ha sing ye. Miya aini loge tong ou chini Youth and Sports Affairs ni Secretary chini Tanasai Reang pho aini loge tong ou, chung kroi no thanng ri ye. Boro kuno khathoi yagma kroi, abo CM Secretariat ni office ni seal pho nai di nang. Khathoi ya hing chung bini abo ma rei tong kha ou. Abo date pori kha ou temo tong. Asi no khakchang Smai TV no. Khakchang, khakchang. Nang khe yakgu krung phi nai do, khakchang.